We still dey waka dey go for the program. The name of the program, Good Morning from Benin, and e dey reach you for Independent Television. The way things dey be now, e go be one thing wey be say yes, we need to do. No matter the stress wey dey for our land, we need to make sure say at least we find time, find space to do some kind of laughter, take do some kind of thing. But since when COVID-19 don come up, e be like say the whole issue dey come get as e be. Matter wey be say concern entertainment, e be like say the thing come affect am well well. E be like say na even affect pass. But we go continue to dey entertain ourselves. We get one of our brother here wey dey with us, my brother and friend. Welcome to our program. Thank you very much. The greatest, His Excellency Thomas Adu. I agree to you. You yourself, you only just get two wristwatches for hand. Na the swag be that. You know say to make am for Nigeria, you have to be abnormal. When I normal, trust me, I no get anything. Okay. I starve. Okay. I dey tell people the other time say, wetin make me discover comedy no be because say I get the talent, na poverty. Okay. Somebody tell me, even Maleke talk am the other time, say when be say poverty don beat you left, right and center, you go discover your talent. Exactly. This talent wey be say yes, Baba God give you now, how you feel say you no even tell us your name o. Okay, my name na Paul Irame. Like I dey talk am, like when I dey answer. Wetin be your comedy name? Okay, my comedy name na Alinko. Alinko. So I wan find out Alinko now. This someone be say don find your talent and all of that. I wan ask you, COVID-19 dey since, e no affect una how una take exhibit una talent, at least to entertain people? Truth be told, the thing affect us. Okay. Yes, you know, especially when, you know, they say this one na second phase. The first phase, you know, we still get small change, so we dey manage, you know, the money dey, we still dey flenjo. But when the thing come reach one particular point, money come finish. Okay. You understand? And then if you base in Lagos, you go understand wetin I dey talk. You know, the way wey they dey do the compliance for there, e different for other states. Okay. You understand? Say, they say Eko nile, Eko nile. Not as in, e get one place they call Kosofe, meaning Kosofe. Okay. So things different. Okay. My guy, wey be say na comedian, you know, he fat before. When that first phase of the COVID-19 era don end, my guy slim. Okay. The thing must change. E must change your career in one way or the other. So e affect us. Okay, I wan find out from you, because if you look at now, true true, like you talk, e don affect the whole system, e affect the comedy world and that kind of thing. In this kind of time, how una come dey take dey break even? Because una no just sit down for house like that. How una come take dey break even for the entertainment industry? Wetin we dey do, people like us, we dey diversify. Like the money wey we don make, wey be say we don keep. That's why, trust, I no go lie. I be the commander of Stingy Men Association of Nigeria. Okay. Yes, and I dey proud of am. Yes, Okay. Alinko na commander of the Stingy Men Association. E go really help our career. Okay. So wetin we do, we diversify, we venture into a particular business. Somebody like me, you understand? So that if they say ọ̀nà kan ò wọjà, if one way no work, the other one go work. Na so. So the business wey we dey do, e dey, you know, give us some passive income. Okay. Yes. Okay, I want to find out from you now, in this kind of issue now, when we say the COVID-19 don already come now and all of that, wetin e be say you say every comedian need to do? I dey watch Bra Shaggy just now from some of his skits wey be say e dey do and all of that. Whether you like am or not, e no dey possible for us to observe some of these COVID-19 protocol when e be say yes, we fit dey do live shows. At least people need to come stand for podium, come talk to us, address us, or maybe still make us laugh. Because whether you like am or not, the things hard for this country. So we need the laughter to make us. It is not possible say they go organize shows, say people go get that COVID-19 social distancing protocol inside. Now, the area of all this virtual stuff wey be say the internet jet age, e make things easy. The another thing na government, make dem dey help our career. By how? Yes, I remember those days, we dey go meet them now, government officials say make dem give us some money. They say we lazy, they no gree give us. Okay. So if we, like, e get show wey me dey plan now for February, trust me, I don cancel am. Okay. Because of this particular thing. Na so na. You understand? Internet don really make things easy in some ways, but at all at all, e still get as we dey do our comedy skit wey be say people go still enjoy. The only thing be say people wey dey view the thing online don reduce. Okay. You understand? And another thing, abeg, make government, if una wan lock down, Make una try. Government no talk say they wan lock down now. Dem no talk say they wan lock down. Unless na you want to put the idea for their mind. No, abeg, I no be. Na you dey talk am because nobody don talk about lockdown since and the rest. Before I go let you comot, time no be our friend. I want make e be say you crack some jokes for us. And let me be say take cool our temper now when be say yes, say everywhere get as e be. Okay, I remember vividly when, you know, that time as university students, wey be say things hard, you know, even you go don experience am before. Okay. Exam, that pressure go dey on you. You go forget anything. You know, person go even dey stretch him neck. So my guy, him name na Okpokuno. Now he say, ah, he dey call my name. Aliko, Aliko, exam hall o, exam hall. Aliko, Aliko. As I look, na my guy Okpokuno. Na Okpokuno, wetin happen? He say, abeg, make I help am spell bird. B-I-R-D. I come spell am give am. B, he write am B-I-R-D. He write am. After some times, like 20 minutes, I come dey hear my name, Aliko, Aliko, Aliko. As I look, na Okpokuno. I say, Okpokuno, wetin happen? He say, abeg, that bird wey you spell give me, abeg, help me spell am back. He don forget. You understand? You know, I tell you say na poverty make me discover comedy. In the real sense of it, we go school, no be say we no go. Okay. You know, I finish with 4.9. Okay. Yes. And that particular institution, na equivalent, e suppose na 5.0. Okay. Na e be first class. Okay. But because say they catch me, they say na examination malpractice. Okay, me and Okpokuno. Okay, I come give you 4.9. They say na 2.1. Yes. Before I go let you comot now, which message you like to get for maybe fellow comedians like you now? Wey you take advise them, you know, as this COVID-19 dey, at least wetin be say dem go hold, so that at least dem no just comot for inside market like that. See, you notice say once our comedians, with respect, our seniors, respect, once dem don blow, you notice say the creativity go come reduce. Okay. The same thing singers. You know, the energy wey dem dey put when dem start, you know, the thing go come reduce. Money don come na, you come lazy. Dem go lazy. So make dem dey try. You know, make the creativity make e continue. Now, our comedians, you know, make dem try to dey, like I said, make dem dey diversify. You understand? Make dem dey save for the rainy days, because things don change. You understand? All the events right now, when I even do this, okay, this 2021, it will be nice. You know, I go use am make up for all the 2020. All the loss of 2020. I go remove 2020 from the number of years wey I dey for this law, because I no spend am. Okay. I no spend am. Okay. It's all right. No wahala. But Aliko, thank you so, so much. Thank you very much. You come here, no matter what. That of your brother now, Okpokuno, where him dey now? Okpokuno na where him dey work na, him na manager. The oga patapata. Now say me, person wey I teach, him na manager. Anywhere where I work, I must be manager. Okay. I receive call. Or you go be director. Everywhere I receive call. Hello, you see, I want you come and be reception. I say no, na manager job. That oga. Okay. I receive another call, marketer. I say na manager job. Na yesterday I receive one call. Hello, is this Paul Erame aka Aliko? I say yes. You want to come and be the manager of our establishment. Na dem say Lagos Okada Riders Association. I say I no want. I no want. I no want. Thank you so, so much. Let me say you call. God bless you. We shall say next time. Thank you. You are doing a great job, sir. Yeah, thank you so much. Thank you for having me. We shall say next time when we call you, you go show your face. Of course, of course. We'll take very short break. Very short break. They come back just now. Don't go anywhere. Name on the program. Good morning from Benin, and Richie from Independent Television, right here from Benin.